Tara blant, heddiw mae gen I stori y Paun a'r Crychydd I chi. Paun yw peacock a Crychydd yw heron. Falle nad ydych chi wedi gweld Crychydd o'r blaen, felly croeso chi googlo ar ôl y stori I weld sut mae'n edrych. Mwynhewch. Un tro, roedd yna baun oedd wedi gwirioni ben yn llwyr gyda'i harddwch ei hun. Pryd bynnag roedd yr haul yn gwenu, dyna lle roedd o, yn swancio o gwmpas y lle gan ddangos pli gogoneddus ei gymffon I bawb. Un diwrnod, glaniodd y Crychydd gerllaw ar ei ffordd I hela llyffantod. Marchodd y Paun nôl ac ymlaen yn falch, gan sgrechian ar y Crychydd I edrych arno. Ond roedd hwnnw'n rhy brysur, yn chwilio am lyffantod. Collodd y Paun ei dymer yn llwyr. Hei, Crychydd, edrych arna I gweiddodd. Weles I erioed rhywbeth mor hardd yn dy fyw? Chymerodd y Crychydd ddim sylw ohono, dim ond dal ymlaen I hela. Roedd hyn yn gwneud y Paun yn gandryll. Sut deimlad ydy bod mor hyll a ti, Crychydd? Sgrechiodd, rwy ti mor dal ac mor denau, a dy big yn rhy fawr I dy ben. Ac am yr hen blu llwy di-liw yna, ych a bi. Yr eiliad hwnnw, daliodd y Crychydd lyffant, a'i lyncu ar un gwynt cyn codi fyny'r awyr a throi mewn cylchoedd uwch ben y Paun. Pwy sy'n poeni sut olwg sydd arna I, gofynnodd. O leia dwi'n gallu hedfan. Allu di ddim, ac I ffwrdd a fo, gan adael y Paun ar y ddeiar, yn teimlo'n real fool. A neges y stori yna, plant, ydy nid edrych yn hardd ydy'r peth pwysicaf mewn bywyd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cadwch yn ddiogel. Hwyl am y tro.